Argymeddwch gyfesurynnau A a B. Y peth cyntaf mae rhaid i ni sylweddoli ydy mae A a B yw'r pwyntiau crystori'r cromlin a'r llinell. Golygau hyn bod gwerth x a y yn mynd i fod yr un peth yn hafaliad y llinell syth a'r hafaliad y gromlin. Mae gynnon ni'r hafaliad y llinell syth a mae gynnon ni hafaliad y gromlin. Felly, os di'r gwerthoedd yr un peth, yna mae rhaid fod x plus 2 yn hafelu 14 plus 5x minus x di sgwario hefyd. Felly, fydda ni greu hafaliad efo'r gwybodaeth yma. Felly, dwi'n mynd i sgwennu lawr x plus 2 yn hafelu 14 plus 5x minus x di sgwario. Dwi'n mynd i aildrefnu'r hafaliad mwyn cael yr hafaliad yn hafelu dim. Felly, dwi'n mynd i tynnu'r 14 o'r ddwy ochr, tynnu 5x ac adio x di sgwario. A mae hyn yn gadael yr hafaliad yma. Dwi rwan yn mynd i symleiddio cyn cario ymlaen yn trio datrys yr hafaliad. Mae gennym ni un term efo x i sgwario, so fedrwch sgwennu x i sgwario i lawr. Ond mae gennau dau term gyda x. Mae gennau 1x a mae gennau minus 5x. Mae hyn yn gwneud minus 4x i symleiddio. Mae gennym ni dau cysonyn, mae gennym ni plus 2 a mae gennym ni minus 14. Mae 2 minus 14 yn gwneud minus 12. Erbyn hyn, dwi'n siŵr bod chdi sylweddoli mae gennym ni hafaliad cwadratig. Y peth nesaf dwi'n mynd i wneud ydy trio ffactorio'r hafaliad cwadratig. Dwi angen trio meddwl rwan am dau rif sy'n lliosi 1 minus 12 ond yn adio 1 minus 4. Rwan, os ni feddwl am ffactorau 12 mewn parau, mae gennym ni 1 a 12, 2 a 6, 3 a 4. Allan o'r 3 par yna, os ni feddwl am 6 a 2, mae 6 lliosi efo 2 yn 12, ond gan bod yr lluoswm yn negatif, mae rhaid i un o'r rhifau yna fod yn negatif hefyd. Rwan, mae minus 6 lliosi efo 2 yn minus 12, a mae minus 6 adio 2 yn minus 4. Felly mae minus 6 a 2 yn gweithio. I ffactorio felly, mae hyn yn gadael x yn 6 mewn un braced ac x plus 2 mewn braced arall. Golygau hyn bod unau x yn 6 yn hafel i dim, neu mae x plus 2 yn hafel i dim. Ond os di x yn 6 yn hafel i dim, golygau hyn bod x yn hafel i 6. Os di x plus 2 yn hafel i dim, golygau hyn bod x yn hafel i minus 2. Rwan, da ni'n gwybod beth yw'r gwerthoedd x, mae rhaid ni rwan mynd nôl i trio gweithio allan gwerthoedd y. Felly ni amnewid gwerthoedd x i fewn i unrhyw un o'r hafaliadau. Dio ddim moch pa un, weithiau mae o well wneud yr ddau i wirio bod chi'n gywir. Dwi'n mynd i ddewis yr un hawsa, a dwi'n meddwl yr un hawsa ydy yn hafelu x plus 2. Os na i amnewid x yn hafelu 6 i fewn i'r hafaliad, mae hyn yn gadael 6 plus 2, sydd yn gwneud 8. Os gnawn ni'r union un peth ar gyfer y gwerth y x yn hafelu minus 2, mae hyn yn gadael minus 2 plus 2, sydd yn gwneud dim. Un pwynt felly ydy 6, 8, a'r ail pwynt ydy minus 2 dim. Da ni jyst angen penderfynu pa un ydy A a pa un ydy B. Os ni wirio ar y diagram lle mae A ar echelin-x. Mae unrhyw pwynt ar echelin-x yn mynd i cael gwerth y yn hafel i dim. Felly mae rhaid mae A ydy'r minus 2 dim. Ac i wirio bod B yn gwneud synnwyr hefyd, os ni edrych ar lle mae B yn y pedrans gyntaf. Mae unrhyw pwynt yn y pedrans gyntaf yn mynd i cael gwerthoedd x a y yn bositif. Felly mae yn gwneud synnwyr bod B ydy'r 6, 8. Felly dyna ydy cyfesurynnau A a B. Ymlaen i ateb rhan B, gawn ni edrych ar enghreifftiau ar integru yn gyntaf. Pan rydym wedi integru'r blaen yng nghwestiwn 4b o'r papur arholiad yma, bydd angen cynnwys term fydd yn cysonyn, bydd yn defnyddio plus c i ddangos hyn. Am y rheswm yma, mae integryn o'r fath yn cael ei alw yn integryn amhendant. Gyda integryn pendant, rydym yn integru ffwythiant rhwng 2 bwynt mwyn i ddarganfod gwerth pendant yr integryn. Does dim angen y term cysonyn gan ei fod yn canslo allan. Na i ddangos hyn mewn enghraifft. Golygau hyn integru x wedi sgwario rhwng x yn hafel i 2 ac x yn hafel i 4. Integru x di sgwario felly ydy x di ciwbio dros 3, di cynyddu'r pŵer yn ôl 1,
a rhannu gyda'r pŵer, a dwi wedi rhoi'r plus c i fewn yn yr achos yma. Y terfynau ydy 4 a 2. Golygai hyn am newid 4 i fewn ac wedyn am newid 2 i fewn. So mae hynna'n gadael 4d cubio dros 3 plus c, a da ni'n tynnu i ffwrdd y gwerth pan da ni'n amnewid 2 i fewn, sydd felly yn 2d cubio dros 3 plus c. Os na i symleiddio hynna, mae 4d cubio yn 64, felly 64 dros 3 plus c. 2d cubio di 8, felly da ni'n tynnu ffwrdd 8 dros 3 plus c. Os na i sgwennu hynna heb y cromfellau, mae hynna'n gadael 64 dros 3 plus c. Tynnu bob dim yn y cromfellau, so felly tynnu 8 dros 3 a tynnu c. A beth sy'n digwydd ydy bod y plus c tynnu c yn cancel allan, a mi wneith hynna o hyd ddigwydd gyda integryn pendant fel hyn. Dyna pam da chi ddim angen rhoi'r plus c i fewn. Yr ateb terfynol felly ydy 56 dros 3. Ond sut mae hyn yn cysylltu gyda arwynebedd o dan gromlin? Os ni edrych ar y diagram yma, mae gennym ni cromlin cyffredinol wedi cael ei nodi gan yn hafel i f o x, wedyn mae gennym ni arwynebedd i twyllu o dan y gromlin. I ddarganfod yr arwynebedd rhwng y gromlin yn hafel i f o x, y llinellau x yn hafel i a ac x yn hafel i b a'r echelin-x, rydym yn integru'r gromlin f x rhwng y gwerthoedd a a b. So'r terfynau'r integryn ydy a b. A mi wneith hyn rhoi yr arwynebedd sydd wedi cysgodi. Dyna di'r fformiwla cyffredinol ar gyfer arwynebedd o dan gromlin. Gawn ni fynd nôl i'r cwestiwn arholiad ag edrych ar rhan b. Rhan o'r rhan a, mi wnaethon ni ddarganfod bod cyfeithrynau a oedd -2 dim a cyfeithrynau b oedd 6, 8. Gawn ni adio'r gwybodaeth yna i'r diagram fel hyn. Rwan, os nawn ni integru'r gromlin felly, mae hynna yn mynd i rhoi'r arwynebedd o dan y gromlin, a nawn ni rhoi y terfynau -2, 6, a mae'r arwynebedd wedi twyllu'n las ar y diagram. Felly, os nawn ni integru 14, mae hynna'n newid i fod yn 14x, integru 5x, cynyddu'r pŵer yn ôl 1 a rhannu gyda'r pŵer, mae hynna'n mynd yn 5x i sgwario dros 2, a integru -x i sgwario -x i cubio dros 3, a'r terfynau 6 a -2. Mae hynna'n golygu am newid y 6 i fewn, a wedyn am newid x yn hafel i -2 i fewn. Mi fedrwch chi teipio hwnna'n union fel mae ar cyfrifiannell, a'n bosib iawn eitha jyst rhoi'r ateb yn gywir i chi, a mae o lot well sicrhau bod chi'n gwneud yr camau ar wahân rhag gofyn bod chi'n gwneud camgymeriad yn y cyfrifiad. Felly dwi'n mynd i wneud yr amnewid x yn hafel i 6 yn gyntaf, a mae hynna'n rhoi ateb o 102 i fi. Os na i wedyn edrych ar yr ail rhan pan mae x yn -2, mae hynna'n rhoi ateb o -46 dros 3. So felly 102 tynnu -46 dros 3 yn gwneud 352 dros 3 neu 117 ag 1 dros 3, treian. Os rydyn ni weithio allan arwynebedd y triongl yma a'i tynnu wedyn i ffwrdd o arwynebedd o dan y gromlin, mi fysa hyn yn gadael yr arwynebedd oedd wedi twyllu yn y cwestiwn. Felly dwi eisiau gweithio allan arwynebedd y triongl. Rwy'n cofiwch fformiwla ar gyfer arwynebedd triongl. Hanner y sail lluosi gyda'r uchder. Felly beth yw maint y sail? Os dwi'n edrych ar y llinell gwyrdd yma, beth ni weld bod y sail yn mynd o -2 i 6. Felly mae hynna'n gwneud 8 uned. Os da ni'n edrych ar yr uchder, mae'r uchder yn mynd o dim i 8, felly mae'r uchder yn mynd i fod yn 8 uned. Arwynebedd y triongl felly ydy 8 lluosi gyda 8, sail lluosi fy uchder wedi rhannu gyda 2. Mae 8 lluosi fy 8 yn ei 64, a 64 rhannu fy 2 yn gwneud 32. Felly 32 uned di sgwario. Yr arwynebedd sydd wedi ymgae gan L a G, so'r arwynebedd o dan y gromlin, tynnu arwynebedd y triongl.
Felly 352 dros 3 tynnu 32, a mae hynna'n gwneud 256 dros 3 neu 85 ac 1 treian. Unedau wedi sgwario. Felly dyna 'di'r ateb i'r rhan B. Yn amlaf, mae cwestiwn arholiad yn rhoi arwynebedd i chi sydd uwch ben echelin-x, ond mae angen i chi sicrhau eich bod yn dallt be i'w wneud mae yna arwynebedd uwch law echelin-x. Bydd darganfod arwynebedd rhwng y cromlin yn hafel i x wedi ciwbio, yr echelin-x a'r llinellau x yn hafel i -2 ac x yn hafel i 2. Os gnawn integru x wedi ciwbio, mi fyswn ni'n cael x² dros 4. Ac os ni'n edrych ar y terfynau o -2 i 2, ac yn amnewid y gwerthoedd yna i fewn ac yn gweithio allan yr ateb, mi fyswn ni'n cael dim fel ateb. Hynna ddim yn gwneud synnwyr ac i ddweud y gwir mae hynna yn anghywir. Dim dyna di'r ffordd o wneud hyn. Yn lle gwneud hyn, mae angen rhannu'r graff mewn i 2 integryn ar wahân. Mae arwynebedd uwch ben echelin-x rhwng x yn hafel i dim ac x yn hafel i 2, felly'r terfynau yw dim a 2. Mae hyn yn rhoi 4 fel ateb i ni. Mae'r arwynebedd islaw echelin-x rhwng x yn hafel i dim ac x yn hafel i -2, felly rhaid terfynau'r ail integryn. Mae hyn wedyn yn rhoi ateb o -4 i ni. Ar gyfer arwynebedd, mae rhaid cymryd y gwerth absoliwt, sy'n golygu anwybyddu'r arwydd minus, yr arwynebedd felly yw 4. Mae'r arwydd minus dim ond yn deud wrthyn bod yr arwynebedd islaw echelin-x. Cyfanswm yr arwynebedd felly yw 4 adio 4 sy'n gwneud 8. Felly cofiwch os ydych chi'n gweithio allan arwynebedd sydd islaw echelin-x, anwybyddwch yr arwydd minus yn eich ateb a dyna fydd yn rhoi gwerth yr arwynebedd i chi.